kenapa kita tak ambil gambar waktu tengah hari? Sebab waktu tengah hari ni cahaya dia hal sangat. So bila kita ambil gambar kita jadi tak nice. Okay, hari ni kita akan share 5 tips mobile photography untuk beginner. Okay, apa tu mobile photography? Okay, mobile photography ni erti kata mudah adalah ambil gambar guna phone. Phone kita sekarang ni memang dah canggih. Kamera dia pun memang dah advance semua. Memang kita boleh guna untuk kegunaan seharian kita, untuk ambil gambar, untuk hasilkan gambar yang lawa. Why not kita utilisekan kita punya kamera phone untuk kita ambil gambar dalam kehidupan seharian kita. Kalau korang tahu 5 tips ni, korang akan sedikit sebanyak dapat improve korang punya skill ambil gambar guna phone. So, let's go guys. Okay, first kali korang kena tahu waktu yang sesuai untuk korang ambil gambar. Sebab bila kita ambil gambar guna phone ni, kita akan bergantung mostly kita punya cahaya kepada natural light. Dengan natural light, so kita tak boleh tukar hati kita je untuk ambil gambar setiap masa untuk dalam satu hari tu. Kita ada waktu-waktu yang tertentu, waktu yang sesuai, di mana matahari masa tu dia cahaya dia tak harsh sangat dan tak lembut sangat. Memang kena orang cakap cahaya waktu tu memang kena. So bila waktu yang sesuai untuk kita ambil gambar, pertama waktu pagi, yang kedua waktu petang. So kalau pagi ni dalam pukul 7 pagi sampai pukul 11 pagi. Kalau petang pula daripada pukul 4 petang sampai pukul 7 petang. Kenapa kita tak ambil gambar waktu tengah hari? Sebab waktu tengah hari ni cahaya dia hal sangat. So bila kita ambil gambar kita jadi tak nice. Jadi tu sebabnya cahaya dalam mobile fotografi ni sangat penting. Jadi untuk poin yang kedua, grid line. Tekan buka kamera. So kalau korang tengok, yang ni saya guna phone Xiaomi. So, kita akan dapat setting grid line tu dekat titik 3, baris 3 belah kanan ni, belah atas. Lepas tu kita tekan, kita akan nampak lambang show grid line tu. So kita akan tekan untuk on dan tekan untuk off. Grid line ni apa? Grid line ni garis putih dekat kamera ni, tu grid line. Kalau kita off, dia tak ada grid tu. Kalau kita on balik, dia dah ada balik grid line. Okay, jadi kenapa grid line dekat phone kita penting? Jadi grid line dekat phone kita ni penting untuk kita komposkan kita punya gambar, nak bagi dia straight. Dan grid line ni juga membantu untuk kita letakkan subjek dalam gambar kita. Untuk penjelasan lanjut pasal nak letak subjek guna grid line ni, kita akan bincang dalam video lain dalam tajuk Rule of Thirds. Okay, untuk poin yang ketiga, lock focus dan exposure. Tekan lama-lama dekat skrin sampai keluar lambang warna kuning ni, lambang mangga warna kuning ni. Tu maknanya kita dah lock kita punya fokus dan kita punya exposure. Okay, pentingnya untuk kita lock exposure. Kita lock exposure masa kita ambil gambar adalah untuk kita first untuk kita fokuskan kita punya gambar tu. Dekat mana kita nak fokus, dekat tu kita kena tekan dekat skrin tu. Contoh, saya nak fokus dekat baju saya, so saya tekan fokus dekat sini. Kalau saya nak fokus dekat background, saya akan tekan dekat sini lama-lama sampai dia keluar lock screen tu. So kalau dia cerah
seperti saya cakap, turunkan brightness dia. Kalau gelap, naikkan brightness dia. Okey, jadi fungsi dia ada dua. Untuk lock focus satu, dan satu lagi untuk kawal kita punya exposure ataupun gelap atau cerah gambar kita. Okey, that's it untuk poin yang ketiga. Kita proceed ke poin yang keempat. Let's go. Okey, poin yang keempat adalah kena ada subjek dalam gambar. Kenapa kena ada subjek dalam gambar? So nanti korang akan tahu kenapa pentingnya ada subjek dalam gambar kita. So sekarang ni saya nak tunjuk perbezaan kalau gambar kita tu tak ada subjek dengan ada subjek. Okey, sekarang ni kita akan buat yang tak ada subjek dulu. Okey, ni yang tak ada subjek. Okey, yang kedua kita akan letak subjek. So korang akan dapat tengok perbezaan dia bila ada subjek dengan yang tak ada subjek. Okey, sekejap. Okey, kita letak subjek dekat tengah tu. Kita snap. So daripada gambar tadi, korang boleh tengok sendiri kan, kalau gambar yang ada subjek dia lagi hidup dan lagi nice lah orang kata, berbanding dengan gambar yang tak ada subjek. Dia akan lebih terasa kosong, macam tak ada apa-apa, just ada background je. Okay, that's it untuk tips yang keempat. Jom kita ke tips yang terakhir, iaitu main angle. So contoh kita dah ada background kan, kita dah ada background yang cantik. So kita perlukan angle yang pelbagai, eye level angle, low angle, menghadap ke atas, dan high level angle, menghadap ke bawah. So kita sebagai beginner, kita perlu cuba je banyak-banyak angle, sebab nanti kita akan dapat satu angle yang cantik lah, satu gambar yang memang kena dengan kita punya tempat tu. So bila kita banyak kali try banyak-banyak angle ni, nanti kita akan dah terbiasa mana angle yang sesuai untuk gambar kita. So that's it untuk 5 tips mobile photography untuk beginner. Saya harap tips-tips ni dapat memberikan manfaat kepada korang, dan kalau korang rasa manfaat, silakan share. Jangan lupa untuk like dan subscribe channel YouTube saya, dan follow social media saya @iwanfauzi_. Okay guys, jom kita jumpa lagi di next video. Let's go.